Qaib dib na ib tsoom kwv tij na. Tus no dib tau ib tug na. Dib tau ib tug xyoo 2020 no na. Kuv tus txiv ntxawm nyiam qaib na, nqa ib tug qaib tuaj txog nrad. Tus txiv ntxawm no twb tsis pom kev na, tab sis nyiam qaib tag zog na. Qhov muag ces pom kev me me xwb ne. Txiv laus, nkag tuaj pem no. Kam tias tiv dai vij koj mog. Tau los tso ntawm ko xwb, tso av ko xwb. Tso khav saib nws puas qua no. Heev them los ob hnub no na yog. Koj nqa mus sib ncaws los? Ntshe cov muaj ob peb niag qu zoo tiag, tab qu qu ne. Koj kov mas seej sai xwb. Koj niam ko koj tsis sib ncaws yog ib tug tag li. Li na. Tso tau ob peb tsag me nyuam pas. Es zaum ib koj twb pom ib niag ntawm hlob toom ne. Es tseem yuav pauv dua ib niag thiab. Es hlob toom yuav pauv niag ko no. Yog muaj ib niag tseem qua qua pem ko ne. Ntawd quaj zoo kawg ho li ntawd. Quaj cuag qaib qus xwb. Tab yog tsis kov nws quaj qus li. Pw saum ntoo na, koj cev pas mus muab nws ya ho cov ko na, tab koj nyiam ib ntsis mam mus cuab rau koj. Yog cov mas dab dab yam nws tod, nws ho tsis liab yam koj tus ko. Cov qaib plaub dab dab yam tus tod ne. Koj tus ko hnub no seej them koj tau zuag yog. Txiv ntxawm tus qaib ne. Nim no mas qaib Hmoob qua los kuv muab sib tes tes li no. Koj tshuav ob tug li. Tshuav tus no, yog tus Looj, laug tim Looj thiab tshuav ib zag me nyuam me li na. Es tus ob hnub koj muab niag lau daj pauv ne. Tus ntawd kuv pauv niag poj coj los tua koj niam ntxawm noj. Peb pauv niag poj los tua noj thiab. Koj niam ntxawm, koj niam ntxawm so no hab koj niam ntxawm hab muab tsis noj muab pauv niag poj tua koj niam ntxawm noj. Pauv niag poj qhov twg los thiab? Pauv ntawm lawv li mus noj zoo yees niam li lawv mam tas tias lus li ntaj nkawd niag aub tom lawv nqa tuaj. Koj pauv npawg Meej tias npawg Meej muaj ib niag no koj pauv rau yawg ua. Qaib no tes cas laj laj kov tau seej na qaib no na. Yog koj xwb os, koj mas ob hnub xwb yeej seej lawm. Tab mas kov li ne. Koj nquag kov seej xwb. Tsis yog ne, niag laus laus tseem nyob niag tag kis muag niag ntsuag lauj hnub hais koj ib xwb os. Muag tus ntsuag lauj hnub. Qua tiag, qua tab nws qua tsis tau ntseg ne. Qua taw ntev koj tus koj ho tab nyuam qhuav qua. Ntawd mas tiav qaib thiab. Koj niag ko nqa mus hav khob puas qua na? Li na. Qua tsis tsham hnub yog li yog. Yog kuv niag tod mas koj nqa mus ib hnub no kuv qua kuv niag tod. Zoo nkauj tshaj thiab koj niag na yom.